jhân bhâjeng lako, dhâng-kadhâng jhân rajâ otak. Artinya apa? Al-insanu bit tafkir wal Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetep atas kobâsana Allah. Kaulâ ajhâlân nga' nèka ngabâssaghi mik ngefek kaulâ bisa. Semma' ghâllu napa dâ' remma nèka? Paham? Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu qala, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, samadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi luar biasa. Ento dhâri tèngghina. Nèka tempatta ka'dinto nèka manusia insan mustajabah. Amin. Orèng Jhâbâ nèka ta' bu-ambu nèka, namoy ka Bâto Ampar nèka, ka Propo, Tetanggo nèka luar biasa. Dan saya pernah mencoba, ya, è compo' kaulâ nèka, sejak dulu Kè Hosnan sampè' ka abah kaulâ nèka sulit air, ya. Dhâddhi, nalèkana khalifah kaulâ dhâddhi pangasuh pesantren, saya mencoba pengeboran tanah di pesantren nèka ta' di-odi. Kaulâ nyabis ka Abah Khalil. Abah Khalil, pottrana Abah Muhammad dhâri Nongsarè. La enga' bisaos, kaulâ, "Arapa bân ma'an?" Anu, kè, kaulâ ngebbor nèka ta' rèwa. Ta' lem bisa keluar air. Ajunan ngaghungè bhuju' bângaseppo sè mandhi, coba ghun sambi. Lènga' bhâi sè lemah. Mon nèka pas odi' dhâggi', ghulâ cabisâ kabbhi ollè konjhângan Madhurâ cè' sakè'. Ghânèka ghulâ jâgâ. Ah, iyâ, Pak, arep bhender, iyâ, bhender, na'. Iyâ, ghunjing ghulâ lemah. Propo. Bapak Muhammad nèka, ayo. Udahlah, ngoca' bhâi la mator, ta' sapa. Ngoca' shalawat Nariyah bhâi, mangkèn sakalè ngoca'. Baca. Enga' Ra Ismail, ya, jhughân hadir, tatarètan Mbah Kholil nèka. Ko' roko'an luar, dhuli la ngoca' la. Ngoca' ka Abah. Oh, ngoca' dhuli, artinya ngebbor la war keluar kayak gini. Sambil ditelepon, karena mulai kabbhi tukang bor, ya. Pon sobung, pon bâto, cekka', napa, pon sobung aèng, pon apa, ya. Lah, ketika saya selesai Fatihah, ta' baca, ta' sampai maca shalawat, tau. Ditelepon kalau kemudian yang dibor hari ini sudah keluar, ya. Mak bisa. Coba gella' ghi ngoca' na', hurduk itu, ya, mau ghâgghâr dhibi' lagi. Ebbor itu ghâgghâr dhibi'. Srat, srat, sampai berapa pipa, sampai mangkèn pon ini. Èbuktèyaghi ka masyarakat, è sebâ' è pèngghir lorong, ta' tè-matè nèka, Aisyah. Dhâddhi kaulâ mon ka kanto jhâ' bâs ngis-marèngis sèttona. Bâ' tako'. Kan kaulâ mojok molaè ghellâ' bi'-dhibi'ân nèng ajâ. Moga-moga sadhâjâna sè hadir ollè barokah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maksudul a'zam mangkèn nèka, kalau yang saya catat nèka 7 bulanan nèka. Tapè ghellâ' bâdâ sè sebbhut juga ada walimatul urus. Ada resepsi perkawinan. Ka'dinto pasèra? Naila bân Andri nèka sèra? Bapa' nèka sè hamil. Sè slameddhân ponapa ghi? Mon slameddhân 7 bulanan kan sabinè' berarti ya. Naila nèka. Karena nuansanya masih Syawal, kaulâ minta sapora ka panjhennengngan nèka. Saya ucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin wa antum bi khair kullu am. Sapora'aghi Malik Sanusi. Kaulâ bâri' ampon apidato neng Omben bâri' nèka. Kemudian sering kaulâ ngèssè'è Nongsarè, baru saja ketika haflatul imtihan, Pak Kholil, kaulâ kan apidato. Ta' biyasana pidato, Kak. Sakol 1 ghuru mulai pidatoan, kol 1 malem. Dhâddhi marè pokol 2.30. Tekan pangajian, kan. Dhâddhi kaulâ bâdâ ka pamalem bân Pak Holil pokokna sampè' subuh, bâjâ na' dhâggi'. Kènè' ka ghuru rèker lagu kaulâ, Pak, kapan-kapan. Para hadir, para rabu, karena pasti manusia ngaghungè sala, secara pribadi kaulâ mompong tapangghi sareng panjhennengngan, kalau tidak bisa melihat secara fisik, tapi mungkin kaulâ pidato lewat media, televisi, YouTube atau apa, ada kata, tutur kata yang kurang berkenan, atau perilaku yang kurang berkenan, sapora'aghi kaulâ èngghi. Sabhâligghâ panjhennengngan, mènabi andi' sala ka kaulâ hari ini, Allah dan malaikat saksinya, kaulâ nyapora ka panjhennengngan saè èngghi. Karena harapannya preman dari pengajian nèka kedua belah pihak sama-sama diampuni dosanya oleh Allah. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Sebelum berpencar dari kanto, diampuni dosa. Amin, èngghi? Nèka sè penting, odi'. Kalau cuma urusan hari raya, ini pestanya orang Islam. Tapi dhâbuna Imam Ja'far Al-Ansari menyatakan, "Laisal 'id liman labisal jadida." Orèng sè atellas nè bânnè ghun pèra' orèng sè akalambhi anyar. Tellasan nè bânnè ghun pèra' èabâs dâri sarong sè anyar, sandal sè anyar, bânnè jârèya. "Walakinnal 'id liman ta'atuhu tazid," tapi sebenar-benarnya hari raya adalah bagi mereka yang bertambah ketaatannya kepada Allah. Ya, nèka sè penting nèka. "Laisal 'id liman tajammala bil libasi wal markub." Tellasan nè ta' ghun pèra' èabâs dâri mobil yang baru, rumah yang baru, kendaraan yang baru. Bânnè ghânèka. Wah, atellas bânnè. Arapa? Jhâ' Avanza bânnè apa? Iyâ, Pajero. La, bânnè jiyâ tellasan. Yang dimaksud hari raya, "Walakinnal 'id liman yughfar lahu dzunub." Tapè orèng sè ongghu-ongghu atellas, mongghu Allah, adalah mereka yang betul-betul diampuni dosanya oleh Allah. Èngghi? Moga-moga puasa yang kita lakukan di bulan-bulan kemarin, zakat fitrah yang kita keluarkan, tarawih yang kita kerjakan, semuanya akan diterima oleh Allah. Amin. Pak yakin gini ya, pokoknya biar mon apasa sini gitu. Pon apasa, Kor? Ma' ghellâ' biar. Pasaan nèka sabulân. "Walitukmilul iddata," sempurnakan dulu bilangan puasamu. Puasa itu berapa hari, Kiai? Pastikan 1 bulan. Walaupun 1 bulan itu terkadang 29 hari, terkadang 30 hari. Mangkèn nèka ikmal, ghi, bhuru nèka, 30 hari, ghi. Nèka pas, bhuru, "Walitukabbilullah." Mon bâ'na samporna lakonè pasana, tarawih Anda kerjakan, Quran Anda baca, zakat fitrah kamu keluarkan, maka bertakbirlah di malam hari raya itu. Tanda kemenangan bagi orang Islam. Pokoknya atakbir mon sè sabulân lila. Fil aswaq, di pasar-pasar, ala ayyi turuqin, di ruas-ruas jalan, di persimpangan jalan. Ta' masalah gagal tegal dia. Bertakbirlah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kènè' penting. Nangès mon sè sabulân, "Rabbana taqabbal siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qira'atana." Terimalah puasa kami. Dâ' iyâ mon sè sabulân. Arè bâdâ sè parènta sabulân ngala' nèng 6 arè. Ketika ditanya, "Kok nggak lanjut?" Emah kampung iyâ. Bâdâ sè dâ' iyâ, rè. Rèng makerrèng. Padahal ngabi' du bèrèng, ghi' bulâ. Lah, para rabu sadhâjâ, mon nèng 6 arè, hadir kèya ka masjid, kor sè dâ'-ngadâ'. Arè bâdâ sè pas 6 arè, ghi' rokok mikir. Tadâ' sengkana sakalè atakbir. Gaya sè tadâ' takbir. Èpangeccès. Allahu Akbar. Pas 6 arè. Allahu Akbar. Kan malaikat, sapa mangeccès takbiran? Ngo'-congo', ya Allah. Sè pas 6 arè wates mangeccès. La ilaha illallah, wallahu akbar. Kan malaikat tok-kotok kèra matè, ya, Pak. Èkerra' bibir, kok. Coma-coma lolo. Tapi ingat, Bapak, bahwa tidak ada manusia yang bersih dari dosa. Mon ngoca'a manossa nèka mestè andi' sala, kecuali Rasulullah. Rasulullah adalah Muhammad, maksum, mahfud, terpelihara dari dosa. Mon selain Kanjeng Nabi, pastè andi' sala, èngghi? Ciri khas mon ghi' tao ka rèng binè' raddhin. Ghi' paham ka sè raddhin. Otabâ ghi' sadar, pèssè sè 50 bârâmpa sè 100. Ghi' sadar, sè ngoca' tadâ' dhusa. Kecuali la ta' paham ka rèng binè' raddhin. Bâdâ rèng binè' raddhin mandi, lèbât, mè' bâdâ atolè. Ta' èngghi pa. Èberri' pèssè miliaran mè' bâdâ ètolè. Dinah, Pak. Mari obâr. Lah, ghânèka pola mè' ta' andi' dhusa pon. Kenapa? Ghilâ berarti orèng nèka. Sebab orèng ghilâ ta' ènilai bân Pangèran. Tapè mon ngoca' ghi' sadar, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Ana' ka rèng towa pastè andi' sala. Begitupun orang tua kepada anak pasti pernah punya salah. Lakè ka binè pastè andi' sala. Begitu juga binè ka lakè pastilah punya salah. Mattowa ka manto suatu saat pasti punya salah. Apa polè manto ka mattowa. Kebanyakan manto rè kan kadhâng-kadhâng sopan mon teppa'na lamaran, cok. Coba sampèyan tèngghu, mon ghi' lamaran. Iyâ maklum, ana' ghi' ta' kennèng, keinginan terro. Lo', lo' mon ghi' lamaran. Dâ' monyèna lagi. Songko' la mapan lo ghi' setrika dâ'. Lagi nga' cocon parao sè nèka. Èsoro ngakan, mon ghi' lamaran, hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi', ècothèk, ècothèk. Èghâris, nèng satompo' ro kakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, Abah, kebiasaan." Can tatangghâna, "Colo' ceppet malolo na'-kana'." Èsoro ngènom. Udah banyak variasi minuman yang disuguhkan. Coba mon ghi' lamaran, no? Possa' ngènoman. Tidak hanya dari air mineral yang bervariasi judulnya. Ada susu, ada kopi, ada teh. Terkadang lengkap dengan minuman yang menyegarkan, Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman ta' ènom bân mantan. Sampè' mattowana ngoca', "Cong, ènom, apasa ta', Na'?" "Bhunten, ta' apasa." "Mon ta' apasa ènom, nè sarembun ngo'-congo'an molaè." Hanya menuangkan air Aqua sedikit. Ta' possa' gelas, ro. Ketika mau diminum, doa dinyaringkan. Ya, mon ghi' lamaran. Ngènom aèng rowa, apa du'ana? Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jago ngènom aèng, ila hadratin Nabi Mustafa. Pakarejjhât tatangghâ kabbhi, "Ya Allah, santrè dimma mantan rowa?" Coba ngènom aèng, la ila hadratin Nabi Mustafa. Ajâri mon berri' nasè' dhâggi' atahlil mantan rowa. Tapi, kayak gini ini berapa lama? Coba pikir. Ketika anak masih belum didapatkan, pastilah mereka berlaku sopan. Tapi saatnya anak sudah dikawin, berlangsung perkawinan 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, akabin lah. Coba bayangkan, 7 tahun perkawinan, lihat karakter aslinya mulai nampak. Heh, pagghun mon la 7 taon akabin, hanya memainkan tiga jari. Coba begitu. Coba lah. Awalnya la andi' ana' duwâ', abâs. Mulai dengan cakar-cakar harimau. Lèma ghârighi', Pak, dimainkan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhâ' sareng nyèttang manto ka budi." 12 tahun kawin, abâs mon ngènom. Bâ' pagghuna, ila hadratin Nabi Mustafa. Kopin mattowana èampongè, ta' ya, bârâs mon bâdâ manto. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Suami kepada istri pastilah punya salah. Iyâ, mon ghi' nyar-anyaran, Pak. Kabbhi sè èberri'. Iyâ, maklum ghi' neng-senneng arowa. Al-insanu jadid, yuhibbul jadid. Manusia tercipta dari sesuatu yang baru, cenderung senang pada hal-hal yang baru. Ta' osa ka binè, mellè mobil anyar, ya, Pak. Ta' ètompa' dâri dealer, èsabâ' è adâ'na bengkona. Samènggu ta' èangghuy, Pak. Iyâ la molor. Sepeda, mon ghi' anyar. Ta' ètompa' polè masa jân-ojânan ngèrè. Sabâ' è adâ'na, è teras. Èserbit, ghi' ghutengghung mon anyar. Klakson, ghi' cè'-pècè'. Sadel. Petir ya main apa enjâ'? Arowa ghi' anyar. Tapè coba sepeda sandal laju. Gojek-gojek rowa. Sè segghut rowa. Ojekan neng è pèngghir jhâlân, abâs. Sepèda salakona rowa abâssaghi, sampè' ngembil sadhâjâ dhâng-kadhâng. Sè ta' èobâ nè seppon. Mon sè nyama oli nyapcap è pinggir jhâlân. Kenapa? Berubah manusia. Iyâ, mon ghi' anyar jhât lebur. Salebek laju rèya dhâng-kadhâng. Ta' rèng mon ghi' ngodâ salèng ghellu, salèng dhulâng, sè la towa saghunè' èpakaloppaè. Jhâi, nyai èlang kalowar, jhâ' ta' ètemmo bân jhâi, jhâ'. Artinya apa? Suka lupa manusia ini. Mangkana para rabu sadhâjâ, è tellasan nèka ada. Nèka penting kaulâ karena ini nuansanya masih Syawal. Karena manusia nèka mesti andi' dhusa, maka bâdâ sot-kosodhâ dhusa nèka. Ontong bâdâ sot-kosodhâ dhusa. Napa'an sot-kosodhâ dhusa? Pertama, salat yang lima waktu. Nèka sot-kosodhâ dhusa bân arè. Ala innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Perhatikan Muhammad, ada banyak amal-amal baik yang bisa menghapus dosa-dosa. Al-hasanat kalau ditafsir lihat, kas-shalawatil khamsi, salat yang lima waktu, yudhibnas sayyi'at, bisa melenyapkan dosa. Tèngghu, Mas, dhusa napa gini? Sè patompes ngala' wudhu, ta' ngabâs ka rèng binè' sè bânnè mahram, abâr-lèbâr. Sampèyan ka songay pas ta' ngabâs rèng binè' mandi, teppa'na labung, astagfirullahaladzim. Kor dhuli atolè, dima'fur. Astagfirullahaladzim. Jhâ' pèkkèr polè, Pak. Ma' mapan masih. Wa alaikas sani, atolè sè nomer 2 ini sè bahaya. Karena bi qasdin, Bu, ada kesengajaan. Lah, mangkana bu-ibu nèka maca lakar kodhu totop aurat, yâ. Karena pada tubuh perempuan hakikatnya banyak keindahan-keindahan. Punggung perempuan itu menggoda. Apalagi di depan punggungmu. Menggoncang alam semesta. Sè alonjhâ' bân-srombân mon rèng binè' ka songay, langsung tsunami. Lah, mon rèng binè' harus ditutup memang, karena memang tubuhnya menggoda. Laèn bân rèng lakè'. Coba lihat dalam agama. Mon rèng lakè' aurat akan beda dari bujil ka to'ot. Sampèyan lebbârân sarongan, totop è attasna bujil, totop, Pak, bâbâna to'ot. Selesai. Bukti rèng lakè' èbukka', tidak ada masalah. Kenapa? Karena dipastikan tubuh laki-laki punggungnya tidak menggoda. Sapa sè terro ka bukti rèng lakè'? Sè bukka' enga' bungan toro ya, ketemu. Coma, Pak, mon aurat pagghun jhâ' bukka', lho. Mon mandi è songay, è somor, kan ka songay, mandi, aurat tetep ditutup. Arè kok ngabâssaghi, è jhâbâ sè bânnya' nè, mon Madhurâ jhârâng, songay. Mon è jhâbâ, ya Allah, la pas èbukka' sarong rèng lakè', lho. La pas ètampè sabâ' attas bâto. Kaangghuy toron ka songay, dhi'-endhi'en sè bârghâm gumma' bâto. Kèngaè, Pak, aurat bânnè satompo' jârèya, Pak. Buri' enjâ' ècelleng, Pak. Tatangghâ dhâri ngoca', "Ya Allah, katoron bârâmpa kalè buri' rè, Pak, matana buri'." Lah, jadi dhusa. Dhusa-dhusa nga' rèya-rèya bisa ghânèka dengan cara memperbanyak wudhu, memperbanyak sholat yang lima waktu, coba istiqomah, itu bisa menghapus dosa-dosa. Sot-kosodhâ dhusa bân minggu, sholat Jumat. Lah, sot-kosodhâ dhusa bân taon nèka, Pak, puasa di bulan Ramadan. "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Sapa orèng sè apasa è bulân Ramadan? Imanan, yang penting iman. Iman nèka artèna at-tasdiq bima wa'adallahu bihi minas sawab. Yakin ka ghânjhârânna pasana. Wahtisaban, dan ikhlas puasa dikerjakan karena Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka orèng jârèya bhâkal èsapora dhusana yang terdahulu. Ghânèka sot-kosodhâ dhusa bân taon. Mangkana makè rampok, malèng, bhâjingan sakalè, mon padâ pa' kapasa'an, pajembhâr, Pak. Dinah makè lakon abâ' la jhubâ'. Dâpa' ka Ramadan, takerjhâ, "Ya Allah, dâpa' polè ko' ka Ramadan." Pas nyapcap aèng matana bhâjingan. Ko' berarti ghi' èpadâpa' ka Ramadan, berarti ko' ghi' bâdâ harepan èsapora dhusa bân Allah. Pas aniyat malèng rèya, pas aniyat rampok rèya, wallahi ko' apasa mon sapasa. Kenapa? Tebbhus nang ko' mellèr selama sataon. Malem, korang 3 arè Ramadan la bâlânjhâ ka mandhâ'-mandhâ'. Mellè sajâdâ, mellè tasbih jâ' tadâ' sakalè. Mellè sarong jâ' rampok ongghu. Malem pasa, kalagghuna Ramadan, èpapolong ana' buwâna kabbhi. Wah, dâpa' polo orèng. Pas èpapolong bân katowana rampok bân malèng. Wah, pidato katowana. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," ca'na na' buwâ. "Saudara-saudaraku, sesama maling yang saya muliakan." Ya kan, maling kabbhi, Pak. "Aku bangga dengan kalian semua. Selama 1 tahun ini grafik pencurian drastis meningkat luar biasa." Wah, ding-duding ana' bân. Tompes ka sapèdana orèng jhâ' bân kabbhi. Tompes sapèdana orèng jhâ' bân kabbhi. Tapè besok pas ngetter katowana rampok. Syahrun Karim adalah bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. Jangan ada lagi kata mencuri. Amankan orang yang tarawih, amankan orang yang puasa, sabâ' jhubâ'na engko' bân bâ'na kabbhi padâ terro maso' sowarghâna Allah. Siap? Ya, la katowana ngoca', "Siap, Bos." Ca'na malaèkat, "Ah, masih bârâs ya katowana." Kor enga' gini, pas apa songgu, nèka makè rampok ada harapan, Pak. Èsapora dusana sareng Allah. Dan harapan yang terakhir apa? Orang yang kayak gini ini bisa menjadi orang yang husnul khotimah. Selamat, yo, kadhâng-kadhâng pas endâ' atobhât, endâ' mapan ka orèng, tatakramana jân mapan ka rèng seppona, nyabis ka ghuruna, matè pas bener. Mapan dhi-budhina, nèka husnul khotimah. Nèka ghulâ penting, Pak. Abhântangan nèka, na' ghulâ bân biyân nèka ta' selamanya odi'. Iyâ, sadhâjâ malè tatemmo bân rèng omben dinna'. Ta' tanto taon dâteng. Orèng matè nèka bânnè polana Covid, Pak. È masa Covid sabbhân kan pon enga' biyân. Semua pengajian digagalkan, Kiai. Nèng è Jhâbâ nèka sobung sakalè, Pak. Kè Musleh nèng ngebbel ghulâ. Ca', ma' satèya gagal kabbhi pangajiân, Ka'? Kholil Yasin nèka. Segghut ngebbel ghulâ. Bâdâ apa, jân, Ka'? Ma' bâdâ penyakit Covid, yâ? Atanya ka ghulâ. Sè bâ'na gagal kèya, Ka'? Enjâ', kan, ghi' ta' gagal. Padahal ghulâ gagal kèya, Pak Desa. Sampè' bilâ rè, Pak? Can Kè Musleh, iyâ ta' tao. Iyâ, mon sampè' 3 taon Covid rè, bân yap-siyap dagang embi' bân kowa rè bilâ. Apa maksud rè konjhângan? Yang arè' rè dagang embi', Pak. Lho, Kè Musleh nèka kanca ghulâ ghi' neng Nurul Jadid, alè' kellas kaulâ. Nah, Mbah Kholil nèka kaka' kellas ghulâ nèka. Lagi neng pondhuk ghulâ pon dhâddhi kèyaè, nyo'on makkèlèn Kè Wahid nèka, Kè Musleh nèka tokang nampanè berkadhâ ghulâ ghi' neng pondhuk. Kadhâng-kadhâng nolong ghulâ, ghun-ghun berkadhâ ghulâ dâpa'. Mangkèn dhâddhi kèyaè kèya, pon. Mèla para rabu sadhâjâ dâ' remma. Mangkèn hamil, pon, Naila nèka. Sè akabin bân Andre, alhamdulillah. Dhâddhi mon akabin pas hamil, sokkorè jârèya, berarti napa, ghi? Target pertama kehamilan nèka, target pertama perkawinan berhasil. Coba sampèyan lihat di kitab Tuhfatut Maulud bi Ahkamil Maulud. Dalam beberapa kitab dinyatakan, juga termasuk juga di Ihya Ulumuddin, Asrarun Nikah wa Fawaiduhu. Coba lihat. Beberapa rahasia dan fungsi perkawinan, arapa orèng rè ma' akabin? Sèttong, al-walad, karena manusia butuh keturunan, anak. Èngghi? Dhâddhi mon akabin pas andi' anak, syukuri, alhamdulillah. Target pertama selesai, berarti. Repot mon orèng akabin pas andi' anak, Pak. Coba kira-kira. 8 taon ta' andi' anak, gelisah keluarga. Can embana, ma' ta' dhuli, kok. Jhâ' la 8 taon ghi' ta' andi' anak, ora ta' èghârâp kan bâbâ. Nyaot mantan, bâbâ nè ta' èghârâp, nèka. Loka'an kabbhi kok, dhuli cètak dhâddhi. 10 taon, Bas. Ghi' ta' andi' anak gelisah. Mon 15 taon akabin ta' andi' anak, nèka salèng salah menyalahkan. Lè', pola parèksa bân ka dokter, Lè'. Mè' kèng kandungan lemah atau dâ' remma. Mon rèng binè' pas èkoca' nga' nèka tersinggung, Pak. Apa can sè binè'? Bâ'na parèksa kèya, Ka'. Ma' engko' malolo. Apa mon engko', Lè'? Mè' kèng dâ' ghâllu apa nè bâ'na? Kempa entar ka bing-tebbing malolo ta' ana. La salèng sala'aghi, la. Mon sampè' 20 taon ta' andi' ana', nèka gelisah, kadhâng-kadhâng hadhanah, mengadopsi anak. Dèwi Persik rowa. Arowa sampè' satèya ta' andi' ana', jhâ' ana'-ana' tarètan. Inul Daratista itu tidak punya anak. Andi' anak gara-gara dia proses bayi tabung. Akibat apa? Tong, Dèwi Persik ada goyang gergaji. Inul goyang ngebbor. Karena nga' rowa, bu-grubuk nga' rowa, rowa. Merrè ka rahim. Kok yang gergaji ini kan jegok megok ini. Palang ini. Inul Daratista nèka. Dhâddhi sperma lakèna Inul nèka èkala' sebagai sampel dengan dokter Singapura. Rahimma Inul nèka dikeluarkan, dioperasi. Dhâddhi rahim nèka bâdâ è lowar si Inul nèka, èsuntikaghi, Mas. Spermana lakèna ghâruwa. Ketika ada embrio kehidupan, sabâ' polè rahim. Ketika proses tabu. Tapè prosesnya larang, Pak. Bisa miliaran nèka, kaangghuy andi' ana' nga' nèka. Mangkana alhamdulillah, Naila dengan Andre ta' osa maèn tabung nga' rèya. Terus terus dhâddhi, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nèka paparèng dâri Ghustè Allah. Kenapa anak itu penting, Kiai? Coba, mon sampèyan akabin ta' andi' ana', ta' andi' panyaken, Pak. Ada persoalan sedikit, ghâmpang apèsa. Mon ghi' andi' ana' pendhânan. Ka binè ngoso', sè binè ka sè lakè' ngoso', ghi' nganalè ana', karna nangis ka ana'. Kadhâng-kadhâng entar ka kampung ana', ta' tega karna ana'. Jadi menjadi penyatu anaknya. Sè nomor dua, sè la towa rowa. Mon ta' andi' ana', tadâ' sè èraghâ'â, Pak. Iyâ, mon jân towa jân sehat ta' masalah. Jhâ' orèng jân towa nèka, ghighi nèka ta' sè coplak, Pak. Ghâghâr dhibi'. Obu' nèka, mon pon potè nga' dhâggi' Malik nèka, tandhâ penowaan, pon. Jârèya dhâng-kadhâng makè ta' obân, ètas è bun-bunan nèka. Locot obu', locot, locot, pas ngenyor, yâ. Makè la dhâggi', napa nyamana, yâ? Iyâ, bâdâ tambellan satèya. Aku ta' bisa, yâ. Ngenyor, sala jhâlân neng tegghâl orèng, "Ya Allah, sholat, sholat, totop cèthak, yâ." Maèn matahari jhâlân neng tegghâl, yâ. Lah, mon orèng la towa nga' rowa, ta' bisa, la. Jhâ' orèng mon la cècèr korè', sè entara ka korè' polè cè' rèpot. Mon andi' kompoy bhândhâna, ghi' bâdâ sè soro. "Na', kala'aghi, Na', korè' engko' cècèr." Èghibâ, senneng polè soro bapa'. Orèng mon la ta' andi' ghighi, èbèrri'na jhâghung. Jhâghung kuning, lo. Èyompa' molaè ghâlâghus sampè' sorè, alèkser molaè. Jhâ' tadâ' ghir, èsa'-paksa'aghi. Ah, tapè mon andi' ana' bhândhânan, "Bâ, jhâ' ngakan jhâghung, Bâ. Yâ, ghâbâyaghi sarkoyo engko', Bâ. Ghâbâyaghi ghâr-ghârâghâr engko', bhândhânan." Ta' osa kaè, sri, Mas. Mencret yang siang. Sapa sè nyessa sarong? Jhâ' orèng sè la towa, Bâ, nga' rèya. Onderdil ta' patè teppa' ka kabbhi. Mon ghi' andi' ana' bhândhânan, èyatorraghi ka jeddhing, ètonton sè teppa' tèdungnga, èjâgâi, ghi' èsarongngaghi, mon andi' ana' bhândhânan. Sè palèng palang mon ta' andi' ana', sè la matè, Pak. Sapa sè adu'aaghi eppa'na mon ta' andi' ana'? Kerajaan, harta kekayaan yang kita miliki, roma rèya, sè èbângon mon ta' andi' ana', tegghâl sabâna, ghâghâr ka sapa, Pak? Mon pas bâdâ pesantren, pas ta' andi' ana' kiyaèna, khalifahnya siapa? Andi' mobil, andi' tegghâl. Wah, soghi, dhunnya bânnya', pas ana' tadâ'. Ghâghâr ka sapa? Apa pelengngen? Sabâ' ka Baitul Mal. Iyâ, mon sabâ' ka, èdhâl-bidhâl dhâggi'-dhâggi', bân orèng. Mon ta' andi' ana' katoronan yang sah secara agama. Paham, ghi? Makana ana' nèka penting. Mangkana mon ghi' akabin nga' rèya, dhuliyân pas andi' ana' la, 3 taon, 4 taon, ta' kemma sè andi' ana'. Mon terro andi' ana', iyâ ghârâp, Pak. Coba adu'a malolo, ya Allah. Sot-sot malolo, ya, dhâddhi. Sè bâdâ carana, ghi. Kèng coma sè penting, mon terro andi' ana' cerdas, nèka bâdâ apa, ghi? Mon ghu aghâbây ana' ghâmpang, tapè macerdas ana' nèka rèpot, Pak. Ada teknis. Teknisnya, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè mon pon padâ terrona. Sè lakè' cè' anapsona, sè binè cè' anapsona. Segera lakukan. Anaknya cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Sè cerdas-cerdas lo laèn sè padâ akarep. Sè dheng-dhendheng lo ta' padâ akarep berarti ya. Anu rowa sè binè tèdung èjâgâ, iki sok-ngosok dhewe. Lah, terros kadhâng lo'-lo' ana'. Ta' patè cerdas. Sè laènna ghellâ', ta' noro' ghellâ'. Sè laènna marè aghellâ', buru aghellâ'. Sinyalnya pegghâ'-pegghâ'. Anapa ghulâ ma' ngoca' nga' nèka? Sabâb pertemuan padâ akarep nèka jarang-jarang sè terjadi. Kadhâng-kadhâng sè lakè' sè terro, sè binè' teppa' ta' nafsu. Sè binè' ghi' toron, sè lakè' ghi' lo'-lo'. Ghi' buru nemmen belta, ghi' buru tegghâl, ghi' aghentang nyamper bhâi tidak, sè binè'. Bârâmpa arè bân pamalopa kangko. Wah, tegghu' kanèng katoju', lowat tuwa'atan sè. Ya Allah, palang, potong, potong, mon ayo balik. Lah, jârèya mon èsa'-paksa'aghi ana'na dhâggi' lènglang, ro. Bhender ka bârâ', ghi' jhâlân ka tèmor, dhâggi' mon. Mangkana, Bu. Bu, Ibu ini mon terro andi' ana' cerdas, sadhândhân, yu. Saya selalu dalam ceramah-ceramah, Kak, nih. Bibirmu itu merah-merahkan, Bu. Sehingga suaminya terkejut lihat bibir istrinya, "Ya Allah, ada buah naga," gitu. Lah, mon bibir iku jhâ' buah naga, kan ta' kombi' ya, bân sè lakè'. Jhâ' dâpor malolo, jhâ' malè dâpor, Kak, tabâng, ya Allah, mènga' buto mang bibir ini. Sapa sè nyium? Ya, ta' nafsu sakalè. Makanya ibu yang bagus, ibu yang luar biasa, itu ibu yang paham karakter suami. Rèng lakè' rè ta' padâ karakter. Bâdâ ghi' lakè' sè senneng nyium lè'èrra binè. Sejak akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè èciom polè. Ta' entar ka sè laèn. Berarti ibu-ibu andi' lakè' pemburu leher. Togher ngut-nungut sè binè ciom lè'èr. Bâdâ rèng lakè' sè tadâ' ka lè'èr sakalè. Sejak akabin sampè' andi' ana' duwâ', ta' nyium lè'èr sakalè. Karakternya beda. Nyorsor ka kalènjhâpna malolo kennèng. Kalènjhâpna rè bukka' sini, pas nungut ka jârèya, coba. Lah mangkana, yu, embiyan kan kèr-pèkkèr dhibi' mangkèn ghânèka, lakè embiyan dâlem. Bâdâ sè nongngep ka monteng malolo. Ta' endâ' tèdung ka bhânta. Tèdung ka montengnga binè. Bâr-sabbhâr panèka binè. Iyâ, mon cè' ta' kowat, yu, tèndhâ'è ghâdhâ sè kèjhâ'. Terros asoro pon buru dhibi' ghânèka. Mangkana ibu yang bagus, ibu-ibu yang gak usah diperintah lah. Dhâddhi, embiyan mon tèdung bân sè lakè', parfumin bhâdhân, yu. Karena bagaimanapun perempuan itu pasti dipeluk, pasti dicium, pasti pon. Sampè' seppo ghânèka pon, mesti èghellu' pon. Lah kan èghellu', mana-mana yang kira-kira dicium oleh suami, kasih parfum. Lè'èr parfumin, sini kali. Kalènjhâpan, semprot ka parfum. Napa polè? Monteng, semprot. Napa sè ciom polè? Dâdâ, semprot. Tabu', semprot. Kabbhi, wah, bâbân tabu', semprot ka parfum. Sabâb rèng lakè' kadhung ngamok, ta' jelas pas bâbân. Pas enga' sè kajineng ghuru, gitu. Lah, mon la semprot ka kabbhi, terantisipasi. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Jadi parfumin, èpènthang kalènjhâpna strawberry. Nongngep ka monteng bu nangka. Kobâs sè nga' sè entar ka pasar sore, urusan. Èciom tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng, bâi kalopar. Iyâ, sè ta' èpar. Ghulâ ngoca' nganèka bâdâ è dâlem, Bu. Bu, èbhu rè kabânnya'an salah berdandan. Dari survei nèka ghulâ pidato. Nè'-binè' rè bânnya' adhândhân mon entar ka parlona tatangghâ. Mon entar ka parlona tatangghâ, walimatul urus, resepsi perkawinan, ya Allah, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Parfum yang kuwi. Akhirnya sè tao kadin-kadinna tatangghâna. Pulang ke rumah, baju yang baik dilepas, daster sè buk-dâbuk rowa sè. Padahal mestinya kau banggakan suamimu. Sè mellèaghi kalambhi lakèna, sè la èadâ' lakèna. Daster, iyâ bhender batik rowa, ghi' adâ' ghâmbhâr ghi' sa-paksa'aghi. Mon kalowar, aparfuman, sè la tèdung bân sè lakè', remason sè korapati. Sè la ghellu', ya Allah, panas, Lè', panas. Nyaot sè binè' katelang, jâgâ. Bu, palang, nya, Lè'. Arè sè kadhâng mon andi' ana' pas nga' rowa, Pak. Risma. Jadi dari awal la ghâbây la ta' bhender. Lah, sè nomor dua, mon terro andi' ana' yang istiqomah ibadah, mon terro andi' ana' yang bisa tahajjud, senneng neng pesantren, hafidil Quran, laèn bâdâ riyadhana rè tarakat. Pak-bapak, mon terro andi' ana' sè istiqomah, cerdas, alim kitab, mèn mon apolong bân binèna, pabânnya' maca shalawat. Mon bisa shalawat nariyah ghellâ' baca. Mon apolong bân binè, èbaca bârâmpa kè Malik? 4444. Sè binè' ngèdhâ du kalè mella' ghi' pagghun. Bâ'na ghârâ, pabânnya' bân kalè. Bânnè teppa'na apolong adâ' iyâ, baca kadâ'. Misal mèn apolong sè dhâri mangkèn mon baca shalawat. 2 arè, saarè satengnga, misal mèn mon cokop. Maca shalawat, para' pon marè, oh, lebbi, engko' marè maca shalawat. Pak Ibu, Pak, barokah shalawat rèya. Kok polong bân bântè parèng. Dâ' iyâ, bânnè teppa'an ghi' apolong, kok maca shalawat, Pak Ibu, Pak. Mon la apolong kabhuru, cokop baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan, wa jannibnas syaitan, ma razaqtana." Malè ta' èomongè sètan. Ta' onèng kaulâ ghi' malè. Iyâ, cokop bismillahirrahmanirrahim. Ghânèka tok, pon. Nah, ghi' ta' onèng polè. Iyâ, mon bismillah ghi' ta' tao, cokop maca bis, iyâ, bhâi. Bis, hurus-hurus gini, Pak. Insyaallah, mon dhi' ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis, bisa dhâddhi lakè'. Mon duwâna bis malolo, kan. Duwâna bis malolo, kan. Coma Ibu Naila, lagi teppa'an hamil satèya, Na'. Anda baca dua. Kalau Anda punya anak perempuan bagaikan Sayyidah Maryam, kalau misalnya Anda punya anak laki-laki, iya baca surat Yusuf. Coma kènga'è, mon surat Yusuf rè bhender pastè. Napa sè katerro ghântengnga? Coma cocobâna rajâ jhughân. Mon rèng ghânteng kan cocobâna. Selain berpangkat jabatan Nabi Yusuf, dhâddhi rajâ, ghânteng, sèra sè ta' terro. Sampai digoda dengan istri raja Zulaikha. Karena ghânteng. Mangkana sampèyan ada positif negatifnya. Teng-ghânteng ghâllu cocobâna rajâ. Fitnah malolo, karena banyak sè padâ dhi' binè' raddhin. Wah. Rebbhu'ân. Bân sampèyan mon dhi' binè' raddhin, resikonya sampèyan cemburuan malolo. Orèng ngabâs ka kabbhi, sampèyan, ini sè cè' raddhin. Iyâ, sampèyan mon terro ta' cemburu, nah, ngala' sè ta' raddhin. Dâ' sè ngabâs sakalè. Jhejjher terminal aman. Jhejjher kan. Pintar itu udah mulai, udah disebut tadi, ada di sana. Aman dia. Iyâ, mon sè raddhin, coba izin neng terminal. Jadi positif negatifnya itu ada. Mapan, perbanyak maca ayat Quran, perbanyak juga baca sholawat. Palèng kèndhâ'ân sholawat, sallallahu ala Muhammad. Palèng kèndhâ' ghânèka, apa? Bân nèka bisa èangghuy cem-macem, Pak. Sampèyan ta' patè lancar dhâghângnga. Baca sholawat ini, bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dhâk-dhâk, harus, harus. Harus, pahos. Sampèyan sèngko' èghighiri binèna, misalnya. Jhâ' labân mon binè, Pak. Ta' kèra mampu, ya. Karena dalam teori komunikasi, kosakata yang harus dikeluarkan oleh perempuan itu 360.000 kosakata. Itu sudah penelitian. Itu mon binè' ghighir, tidak pon torot. Itu sudah mau menghabiskan kosakatanya sudah. Jhâu mon rèng lakè'. Rèng lakè' cuma 80 berapa? Rèng binè' 360. Jhâ' bânnya'an binè'an bentar. Tadi mau ghighir bân sè binè', jhâ' labân. Biasa si perempuan suka membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Mabârâ' abângon. Kacarèta ka sè lakè', "Ka', 4 taon mabârâ' akabin, Ka', la abângon." Dâjâ bungko, ya. Pajero, Ka'. 9 taon akabin. Wah, mandhellik sè binè'. Engko' bân bâ'na 22 taon. Ollè apa? Ghi' ghul-ghul moso dhi. Mon bâdâ dhi' binè' ngarè, pon, ta' osa ghighiri. Peluk saja, bacakan sholawat. Dalam sholawat, "Ya Habibi, ya Muhammad." Tatap wajah. Panteng sè binè'. Arapa? Mè' ngala' pèrèng, pas èkotoppaghi ka sampèyan. Ya arusal khafiqaini. Sini ya. Katakan, "Dek, kok marah-marah terus sih sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Celleng tang mowa, Lè', wallah bânnè kan ngala' wudhu. Ngala' dherrep kok namen cebbhi ta' nyobâna. Wallahi celleng lagi bukti kok. Semua ini aku lakukan untuk kamu. Tapi percaya, Dek, kalau aku diberi kekayaan oleh Allah, pas engko' èpasoghi bân Allah, apa yang kau minta, Dek? Ayo katakan nanti. Jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu. Percaya, aku buatkan kolam renang di depan rumah. Agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Setiap sudut kolam aku buatkan garasi mobil. Samping kanan aku pastikan ada Pajero, samping kiri ada Fortuner, di depan rumah ada Vellfire yang selalu siap mengantar kamu ke mana kamu pergi. Senyum sè binè'. Pas ngoca', "Bilâ jiyâ?" Ru-ghâruwân sè, iyâ, ta' tao, yâ. Ada usaha. Can sè binè', iyâ. Sakèng bâdâ ghuru, rè graji, ngopi ghâllu. Ngosa'a polè, iyâ ghâllu polè. Iyâ, mu'ai. Iyâ, dâ'iyâ, mumajjad. Ya imamal kiblataini. Mon rèng binè' èbâca shalawat, walau emosinya tinggi, drastis akan turun. Dâlem bâca sè binè', akebbhi maca shalawat iyâ. Sallallahu. Arapa ma' tèpès? Ngoso' ka bân ngoso'. Enga', Naila, mana Naila rè? Naila, bân mon neggu' rè ana', shalawat bâca. Salakèna polè. Ma' lè ghâmpang ngalahèrraghi dhâggi', bân malem mon la tèdungnga bâca jiyâ. Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, sallallahu ala Muhammad, tello kalè jhâ' nyabâ, soroppaghi. Yassir. Allah hanat. Sè bâdâ neng è tabu' nèka tèrè hanat waladat Maryam. Maryam waladat Isa, akhrij ayyuhal maulud bi idznil malikil ma'bud. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tèro, Pak. Jhâ' nyanyè'è sè ta' ghenna ana'. Pas neggu' dah. Gara-gara sepotong. Alèng-lèng ana' sè lahir. Aku jadi sempoyong. Perbanyak baca sholawat. On, embiyan polè, bâdâ è Pak Siria. Lah, mon terro cerdas, dâ' remma. Jelas, al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Dhâddhi, mon terro andi' ana' cerdas, pajembhâr bân pon bâdâ è bengko pesantren. Orèng Jhâbâ nèka bânnya' sè mondhuk ka Madhurâ. Dâri Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, dâri Tabata, dâri Banyuanyar, sampè' ka Sampang Omben nèka bânnya' pesantren, Pak. Pajembhâr bân hidup di tengah-tengah pesantren. Ghulâ emba dâri Tabata. Apa ghulâ jhughân dâri Sidogiri, macem-macem, Pak. Ghulâ ana' sè nèka. Kodhu mondhuk, na'. Ghulâ bân abâ, bân mondhuk, Lè'. Makè kodhi' pesantren nga' rè ta' bisa ngajhi ka engko'. Buwâng ghulâ ka Tanjung, 14 taon. Molè ghulâ, ta' pernah. Laèn tu kan di mana, Pak? Bhender tanganna. Kèng bâ'na mon ta' tomorok, na'. Ta' tao ngimami kana, na'. Saporana, tana rè diwakafkan pesantren bengko. Dhâddhi bâ'na ta' berhak odi' neng pesantren nèka. Ana' nèka ghulâ. Iyâ, jâgâ luar. Bâ'na neng Padua aja, neng Bujala. Ana' apa-apa? Dagang tapai bhâi bâ'na neng Bujala. Cuma ada salah tellu. Soro dagang tapai ghânèka ghulâ molè. Dâri bengko molè ka mondhuk polè, ta' abâli sakalè. Tellasan soro molè ta' molè. Pokokna mon ta' tao maca kètab. Kok ta' molè. Sampè' apa sè ngonèng bân ummi nè? Molè lè bisa. Terus 4 taon ta' molè sakalè. Todus abdhi. Todus. Abdhi kita bisa ngimami gitu. Ya, tes. Oh, wes, saya mon mondhuk. Ta' orang ngimami. Allahu Akbar. Ya, buta aku kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Oh, wes, andi' lakè, Pak, bisa ngimami. Sè sossa mon andi' lakè, Pak, ta' osa bisa. Imami, Kak, dari segi iyâ, Lè'. Panikan. Dan segini, ya Allah, pada masalah lu. Mun panikan. Makin lebar supaya. Setelah baca ngatanggep, Allahu Akbar. Coba ngabâs, Pak, praktek, ya. Ghulâ ngabâsaghi orèng bâdâ sè nèka, ngabâs. Setelah takbir, Allah. Ruwet, ruwet Islam. Tapi bâdâ sè terlalu santai. Santai dulu. Bânnya' ghulâ ngarè. Ini masjid-masjid ruwet. Allah. Jadi sini. Kok melekot? Semoga. Allah. Can malaikat masih rajin otang. Siapa yang bagus? Makanya anak ini mon terro cerdas, bagus, alhamdulillah. Ghulâ ka Pak Kholil, Lik, bâli kassa', Lik. Engko' bângona masjid pinda engko' è tengnga, rè, terros. Iyâ, kita nak. Kèng, kèng bâgi, kèng, kèng. Tunggu aja sini, kan. Masjid è Pak Kholil nong Sare, bro, pinda. Karena engko' terro mabâdâ pertemuan ulama 1.000 lebih, 10.000 ulama. Untuk shalawat nariyah, bisa apa tidak? Bâdâ ghâmbhâr, bâdâ. Ghulâ kan asli, ini ghâmbhâr Mbah Muhammad ini. Ini luar biasa. Pesantren pon semma' bi'en ka kassa'. Lah, sabâ'. Alhamdulillah. Ghulâ bâ'-jhubâ' kali kan dhi' santrè kèya, Pak. Soko nyaman dhâddhi kèyaè, Pak. Demi Allah, mon ta' kèng bersabar, ta' osa dhâddhi kèyaè. Kenapa? Macerdas ana' dhibi' rèpot. Ghulâ mapènter ana' dhibi', wallahi rèpot, Pak. Ana'na tatangghâ ètompo' è bungko. Orèng sè nomer è bungko ètompo' è bungko. Iyâ kan bânnya' kèyaè stroke ghi' demu. Iyâ, mon tonana, ketakdimannya luar biasa. Kenapa? Doktrin orang tuanya bagus. Nah, mondhuk bân ka pesantren, nah. Untuk apa, Pak? Cari barokah. Bânnè nyarè cerdas neng pesantren, nyarè barokah. Patakdim ka ghuruna, jhâ' labânan, jhâ' lancang-kolang. Jhâ' ngèco'an è pesantrenna, èghellu' kaulâ bân abâ. Pesan penting, pas toron abâ ka bâbâ, ghulâ manjheng, abâ pas toju', bâ'na mon ngèco' sabâ' dimma tano. Hati-hati, Na', makè la tadâ' pèssè ngènjhâm rèya, kan. Jhâ' ngèco'an. Toron pesantren rajina, tako' mon santrè konana, Pak. Bâdâ kan pao è adâ'na compo' almarhum nèka. È compo', è Nurul Jadid bâdâ kan pao. Sampè' sa'-masa' èbungka, sèttong tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri bisa dipertaruhkan akhlaknya tadi. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kèyaè, bâdâ pao ghâgghâr, yâ. Jujur, mon. È masa ghulâ, mbah ghulâ nè. Pao aman, jujur. Ghulâ mangkèn sè dhâddhi pangasuh. 5 taon ghulâ ta' molong pao. Ma' aobâ, na'. Rombongan naik tas. Kabellu, mangkèn. Beto naik. Ada kerja sama yang baik. Bâdâ sè lebih bujâ. Baik, roja, ya gemet bân bân-bân. Jadi kepobân ghulâ dâ' tangan. Jawab, naik roja, jawab. Aduh, ya, saya, corong saya. Aduh, enak banget, bân-bân. Orientasinya beda. Kalau dulu barokah yang dicari. Mangkana mon konana, Pak, mondhuk, kèyaè naik ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa hubungannya cerdas bân mateppa' sandal? Enggak ada korelasi, Pak. Tapi kalau percaya barokah baru ketemu. Maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, polè paghâmpang usaha bân ibadahna sareng Allah. Mangkèn adâ' sandal ghulâ sè èangghuy bân lagghu. Bâdâ è adâ'na padhuk lagghu, bân lagghu. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân sandal. Lagghu ghulâ sè ngonèng. Saya tanya'aghi, sapa nyambi tang sandal? Jhâ' dâ' sè korang prèksa. Masa ajhâlân dhibi' tampil. Mara jhâ' masa stres ya. Ghulâ sebelum ka Madhurâ ka Jogja. Ghulâ pidato di Jogja selama 4 hari, mangkèn pon 3 arè. Karè 2 arè, sampè' ka Minggu, dhâggi' ghulâ Proppo, dhâggi' malem terros ka Camplong. Para hadir, ghulâ apamit, hènga'na, bân mon abâli selama 8 arè engko' tadâ'. Jhâ' tokaran, jhâ' molè polè, ada persoalan entar ka kèyaè, ka paman engko', ka alè engko'. Ajunan ka ka'dinto, engko' ghi' konjhângnga. Bânnya' sè nangès nèko mongko jhâ-jhâ. Pas ghellu' ka ghulâ, ma' cè' abit ghi. Neng-neng la, ko' konjhângnga. Saling doa bhâi. Toron, bâdâ sè mateppa' sandal. Biyasa sandal ghulâ èlang malolo. Toron, bâdâ sè mateppa' sandal ghulâ. Tanya'aghi. Coba jujur, sè abâli kabbhi dâ' enna'. Di antara kalian, sapa sè mateppa' tang sandal? 12 taon ko' dhâddhi kèyaè, dâ' sè mateppa' tang sandal. Satrè bâdâ satrè anyar. Sapa? Wah, ini abdhina, ya. Dâri dimma, Bang? Abdhina dâri Pacaron, ya. Tèmor Pasir Putih, Situbondo. Tegghu' wong bârâjâ, bagus. Bagus, Cong. Jhâ' kemma nyarè cerdas, nyarè barokah. Toron, ghulâ. Bah, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong itu sekejap itu. Tegghu', ya. Lara ta' bagus, ya. Arèya sè matè pèsan tang sandal, Cong. Ma' ngelem-ngelem tellun. Jadi, Insya Allah. Ghulâ gendhing ta' cerdas. Mondhuk 12 taon è pesantren, kalowar ghi' nga' nèka. Coba ka kèyaè nèka, konjhângan. Pendhâna. Karena barokah kèyaè, ghulâ ka Malaysia segghut. Kemarin di Damansara. Madhurâ'ân ya, di Kayu Ara, ka Genting Highland, Cheras, Pahang. Terakhir di Kuala Lumpur, Malaysia, di Petaling Jaya. Pa' arè ko' èberri' teh tarik malolo. Canai, canai, ta' rè-marè. Tegerbek bot tabu' arè. Nyarè Upin Ipin tadâ'. Ato', ato', mana ato' ini? Nyarè sop buntut ko'. Ghulâ neng sennengnga jârèya ngaghellâ' tolangan, jhuko' sop buntut. Tadâ', sa-Kuala Lumpur tadâ'. Ghun, ma' bisa kota besar nggak ada. Cari menu makanan. Coba lihat menu makanannya. Awak tengok nih menu makanan. Ternyata ada sebutan aobâ sup ekor. Lah, ini ada. Oh, itu ada sup ekor. Eh, ekor. Ya, buntut. Ekor itu. Iya, buntut ekor. Ada tulisannya ini, betul. Atau karena masalah ekor bân buntut ini. Ghulâ yonjhâng kemarin di mana? Sampai ke Thailand, lewat KJRI Thailand. Èyonjhâng ka'issa. Rè Madhurâ dhiyâ, sè ngonjhâng. Mon Kalimantan ghi' la Madhurâ kabbhi, dâri Kubu Raya, Bengkayang, Singkawang, sampè' ka Sanggau, yâ rèng Sampang nè bânnya'. Èyonjhâng ghulâ bâri' se-Jabodetabek. Nèka santrè dâri Kobanyar, Bhuju' Cendana. Se-Jabodetabek, sabâ' neng kamma? Jakarta, di Masjid Ad-Din, di TNI. Hadir Madhurâ kabbhi. Ghulâ sè bâdâ. Madhurâ polè. Pergi ke Bandung, ghulâ pon siap-siap, pon ngangghuy jas, teppa' ka gedung sate, teppa' ka rèng dagang sate Madhurâ polè. Iyâ, bâng, jas bâti'an polè, kok. Arè Madhurâ kabbhi. Sampai ke Mekah. Baru kena pesantren, Pak. Ghulâ pidato kemarin di Corniche di Jeddah. Ada 40.000 orang lebih yang tergabung dalam IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Iyâ. Mekah, DKI, APO, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh. Pidato ghulâ. Di Madinah, IJMI, Ikatan Tausiah Mukimin Indonesia. Sampè' ka ka'issa pidato, orèng mangaku bhâsa Arab, ghi. Indonesia, Madhurâ, jhâ' rèng Madhurâ sè ngonjhâng. Tempat Madinah, ghi, Madhurâ napa ghun rèng Madhurâ. Rèng Arab leng-ghellenggan kepala, ya Allah. Berarti orang cerdas, ta' ngartè jadi. Allahumma shalli ala Muhammad. Daripada barokah kabbhi, ngghi. Ana' sè bâdâ dâlem kandungan nèka lahir daripada ghâmpang. Èparèngè saè, èparèngè nyaman. Bân ana' daripada cerdas, alèm, tunduk dâ' ka maksod, termasuk orèng sè taat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Judulnya terbagus. Ini buat ana' lagi. Embiyan polè katoronan daripada soleh solehah. Lanjhâng omor, dan mon kabendhung sè nyèpper ka ghulâ. Oke? Ghulâ orèng Madhurâ kèya, Pak. Kamma rèng Madhurâ sè bâdâ è Jhâbâ. Sakabupaten Madhurâ kabbhi. Kan di Bondowoso, karena pembabat pertama Bondowoso, Ki Ronggo nèka bâdâ lakar dâri Madhurâ, bupati pertama. Mangkana biar main ka compo', biar ditarètan kembali, Om Ben, biar mon ka ka'issa, fasilitas sudah saya siapkan. Ghulâ bangun pesantren di atas gunung. Gunung Guru Bendul. 4 hektar 400 tahun, khusus homestay, penginapan para tamu. Jadi nginep pakai free, bebas biaya. Sataon ngèrèng, bebas biaya. Èyatorraghi mbiyan ka kamma. Jhâ' lagi malè, ngèrèng. Mau apa? Soto, bakso, rawon, mie goreng, sè bânnya' rèng ghâng-ghâghâng, ya. Bisa minta ngangkok undangan. Mon terus sataon, Pak. Arè mon duka kèng ta' daftar orèng. Wan-wan. Ghulâ sajhâm satengnga pidato paling lama. Sampèyan mon gak kerrong ka ghulâ, cokop lihat di YouTube. Terutama setelah pertandingan sepak bola kalah, muncul di YouTube. Dengan kaki-kaki mereka melawan Malaysia, Thailand, Singapura, kalah malolo Indonesia. Guru ghulâ, guru. Mangkèn bân tatemmo bân orèng apa? Ghulâ. Ghulâ sampè' èpanggil bân polisi gara-gara gini. Ghulâ èanggep ta' bela Indonesia. Kapolres, Kapolda, ya apa pidatoannya ini? Ya, ini pidato lama, Pak. Ini perkawinan. Ini dipotong pidatoan ini. Jadi kalau kawin, bekerjalah. Tangan bisa mendapatkan uang. Ini, itu pidato dia ada dua. Ini potong, Pak. Jari-jarimu bisa mendapatkan uang. Ketik komputer di berbagai macam instansi. Jadi teller di perbankan, jarimu mendapatkan uang. Jadi pemain bulu tangkis. 5 miliar dari menteri olahraga, single putra, ganda putri, memenangkan. Iya, saya dapat langsung. Soko, bisa nggak, guys? Madura United sekarang tanding dia, pergi ke luar negeri. Sekali tendangan 100 juta dari bupatinya, dari wilayahnya. Kenapa? Karena kakinya dianggap mengharumkan nama daerah. Apalagi menjadi tim Garuda Muda. Indonesia pasti arowa bâ potong ghânru tang di' bâjâ. Pasti tangkep ghulâ di' bâjâ. Soko rè pèssè, mangkana mon andi' soko main sepak bola, terus pèssè. Jelas, dong sè tantu benar. Ora, apa, ora. Pon, pon. Ghulâ seneng sama dia. Lèsanna ghellâ', matana meddhâng. Itu kan hidup di dua alam. Ngoca' ngèdhing ghi' ghellâ'. Ngoca' ngèdhing, cè' meddhâng gitu. Jadi, la paling angkat, lagi nyangka deh, boleh, ya. Pon nga' nèka bhâi, kurang lebih nèka kaulâ nyo'on sapora. Doa tetap saya berikan kepada kiai. Kiai. Jadi kiai sè du'a. Bilâ pon cokop pidato bhâi. Saka'dinto bisaos, kurang lebih nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.